Mari kita lihat, ketika kita bicara masalah Ngusaba Dalem Puri, dia berada di bulan Januari. Bulan Januari itu, purwaning tilem atau di tilem di pangusaban itu, dia berada di Nirriti Desa. Artinya, matahari menempati posisi mandala nih. 21 Maret tepat di Khatulistiwa, akan menuju balik utara. Tepat titik balik utara 21 Juni. Tepat kembali di Khatulistiwa 21 September. Tepat di titik balik selatan 21 Desember. Maka 21 Desember berarti sasih keenam. Maka kepitu itu, di tilem kepitu berada di Nirriti Desa. Nirriti Desa nyén déwané? Purwantu Iswaram Dewam Agneyantu Maheswara Daksina Begawan Brahma Neretam Rudra Ewaca. Jadi Rudra Dewa. Apakah Rudra Dewa dalam posisi kroda? Bukan kroda merusak, tapi kroda memurnikan. Maka secara yoga di sini kita melakukan Brata Siwaratri, peteng pitu niki. Makanya di sinilah kita mohon pengampunan sebenarnya. Sing nyidang mayoga ngaé Brata Siwaratri ke Dalem Puri tunasang. Dija Dalem Puri? Dalem Puri itu secara filosofi dan dalam filosofi secara materi. Materinya di situ. Filosofi, jagra winungu ring tengahing latri, jewan mukti ring Sang Hyang Siwa. Kembali ke dalam. Tapi bagi yang memang melakukan penziarahan secara spiritual kan tidak perlu ke mana-mana, dia ke dalam dirinya. Tapi ketika dia bicara di aspek karma dan bakti, alih kemu ke Dalem Puri ditu aturang, kénten ku. Karena proses beragama kita ini tidak langsung diberikan ilmu jadi, ndak. Harus kelas 0 dulu, SD dulu, SMP dulu. Mun suba perguruan tinggi sing gaénang banten, sing jekel nagih. Ya enggak? Jadi kita sedang bertahap niki. Lahir kita ini berproses. Jadi sapunika ku, bedakah Dalem Puri dengan kita riki? Di Dalem Puri agak besar, Dalem Puri kecil, Dalem Puri yang paling kecil. Di mana Dalem Puri paling kecil? Ya jelas tulang ekor kadi penikan asal Rudra Dewa. Nikilah dinaikkan, maka konsep Ida Pinggala Sumsumna, jumlahnya 33. Apa anggon panyak menék? Betara Gana anggo. Kenapa Betara Gana? Déwa penghalang rintangan, maka kita belelai kita kembangkan pemikiranmu menjadi wilayah spiritual. Dia menggunakan belelai. Nikalah yang ngangkat. Kebetulan isir maca buku Human Physiology ku dari Profesor Nidar, muridnya Mahesh Yogi yang mengajarkan transcendental meditation. Dia menemukan dewata di dalam diri, tapi dia belum menemukan banten dengan, apa namanya, dewa untuk banten kita di Bali. Kita coba padukan. Misalnya jantung pisang, Sri Laksmi riki genah ring dada. Kasebut dengan maring papusuhan, maka yén ngejang biu lalung ring surya, da kanti tegehang biu lalungé kén bantené ring surya, harus tuunan buin bedik. Uduh ancak bengin peji. Jadi sapunika ku, nggih. Jadi dengan demikian agama Hindu tidak pernah berhenti untuk kita bicarakan. Deskripsi narasi, penjelasan secara cerita, oke. Deskripsi filosofi, penjelasan secara tata, buin matiosan artiné mangku. Makanya masuk agama Hindu sangat-sangat indah. Makanya ring Bali niki napi? Kekawin nika téh nak mabebasan, bukan bebasan, karena nak basa misi cekuh, jangu. Sing, basiar, ya. Menafsirkan, maka disebut dengan teges entikan ping pindo alias ngartos. Artos artinya arti, memberikan makna. Kalau sampai kita sudah sampai pada dunia makna, di situlah ketemu sandining langa. Sapunika mangku? Nggih? Nah. Lamun tusing jag paling ngalih kamu mai karena dia belum menemukan rasa yang sesungguhnya, rasa kedewatan sandining langa nika. Punika ku. Ternyata panjang kali jawabannya ya. Karena filosofi niki soalnya. Silakan yang lain, sané tiosan. Inggih, apa nika? Buin mungkin, buin besik. Hah? Lagi satu ya, lagi satu ya. Nggih. Kémanten santukan sampun galah, nanging titiang nénten ngirangin bakti majeng ring Ida Panitia Nabe, sareng sami punika taler para uleman. Santukan sampun galah punika titiang langsung manten lungsurang titiang ring Ida. Santukan galahé sané malih bobos sapunika, i krama désa riki jagi ngamargiang ngrehang Ida Hyang Betari sapunika, tur maning napi wastané menika napak pertiwi sapunika ring sétra Désa Adat Bebayu. Nah, sané takénang titiang kapertama puniki, disampuné puput pula pali rika ring sétra sapunika, sapasira sami dumunan mamargi, Hyang Betari sané marambut panjang warna merah, napi Hyang Betari sané marambut panjang warna putih sané mamargi dumunan mriki ring Pura Dalem. Punika sané takénang tiang pertama. Sané kaping kalih, sumertinnyané i krama désa nangiang Ida Betari Hyang Betari kekalih punika, napi manten sumertinnyané. Kaping tiga, malih siki manten, lomba titiang. Santukan ring palemahan ring Pura Dalem puniki nénten manut kadi pandikan Ida Pandita Nabe, nénten madaging méru. Sanggé mangkin krama désa riki makarya yadnya sakadi dodonan sané bungkur ring pandita nika. Nanging makarya niki sakadi méru-méruan marupa tangsil, sapunika sané mawasta tangsil tumpang tiga, tumpang lima nika seterusnya punika. Nah, nika takénang Ida Betara napi sané malinggih punika. Ampura kadi punika pitakén titiang majeng ring Ida Nang Istri, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih. Mari leleh lontar Aji Terus Tunjung muang Barong Suari. Ida Betari Uma, duk atemahaken Panca Durga, malinggih maring catus pata pamanggahan. Ida Betari Uma kiring oleh Ida dedarinnyané, pengiringnya, Déwi nak mara dedari pengiringné. Maka da ngalih dedari, karena pengiring ya. Déwi Maya Kresna. Makanya selem Maya Kresna. Maya-maya, kalika maya. Ketika dia berubah, Betari Uma matemahaken Durga Déwi jadi rangda putih, itulah ya. Kemudian Batur Kalika, ini betane dedari Maya Kresna matemahan Batur Kalika. Maya Kresna dadi Batur Kalika. Persoalannya sekarang, seorang wanita pasti punya pengiring. Pengiring itu di depan apa di belakang? Uduh pariwaraning ulun pua sira. Paduri ning ngiring pariwara. Sing dadi barong ni, napa rangda ni selem jang malu, logikanya seperti itu. Ya? Pasti né putih malunan. Ki pengiring pariwara. Niki kasenengah Betari Maya, apa, Ida Déwi Maya Kresna matemahaken I Batur Kalika. Inilah ketika Betari Durga sida somya jadi Uma Batur Kalika, durung mrasidang iki raris Wiku Catur Asami ngarcana atemahaken napi? Tirta Kamandalu, Tirta Mahapawitra, Tirta Kundalini niki nyupat sapunika. Sampun ya. Karena ini Maya Kresna niki. Harus punika napi semertene ngaé rangda kata niki. Satu ajaran kita di Bali adalah Tantrayana. Tantrayana itu artinya jalinan berbagai energi dalam kegiatan ritual. Di India sama-sama aliran Siwa kalau sing kalada. Tapi kalau yang memuja Kalika, memuja Durga, tios malih. Durga di India, Durga Mahisasura Mardini cantik. Déwi Kali nih ayang gitu. Kita di Bali ini di kita padukan. Kalau Durga Mahisasura Mardini sama ketika munggah ke Peselang nyejak tangga kebo raksasa Raktawijaya ini kan. Kebetulan nika anggen hasil tesis demen daweg ngambil di S2. Jadi dengan demikian apa semertin rangda niki? Santanya juga karena kita ajaran sakta juga ajaran sakti kekuatan. Maka Betara Siwa ya tanpa kekuatan sama dengan mandul. Maka di sinilah aspek krodanya. Tapi bukan kroda merusak, kroda mengatur dan melindungi, protect. Elingan niki, mengapa? Kenapa harus bawa ke setra? Di setra ada penguraian jasad panca mahabuta. Ketika jasad ini diuraikan, melahirkan energi. Energi inilah kita tarik. The super power energy ini kita akan pakai. Apa? Untuk mendorong ke atas. Ibaratkan anak panah. Kalau ingin anak panah itu melesat, maka tali busur harus ditarik ke belakang bersama anak panah, maka dia akan maju. Jadi ketika ke kuburan itu bukan jelek, dalam rangka ritual. Karena Betara, ya, Betara Rudra akan mencari saktinya ring kuburan sapunika. Ring Setra Gandamayu. Ampun nggih. Sampun semesti Rangda juga sudah ya. Harus mangkin niki merosong meru dangsil. Kadi penikan asar wau ring Puseh wenang memeru. Karena Ida Betara peragan satwam, naik ke atas triguna sakti satwamnya ada ring Puseh. Rajasnya ring desa, tamasa niki. Terus bagaimana dengan karya niki, kenapa menggunakan niki? Karena kita personalkan beliau, kita manusiakan beliau. Beliau juga apa? Berlaku seperti manusia. Ada tamu level 1, level 2, ada menteri, ada eselon 1. Itulah tumpang meru itu, nah. Yan moné ya levelnya kanggoang, sing matumpang, né besik, né menék tumpang, né gitu. Jadi kita membuat struktur Betara niki sebenarnya Betara sing ja tegeh hénépan itu. Kecuali Betara ring Gunung Agung, ring pucak, mara tegeh linggih Ida gitu nah. Tapi inilah kita simbolkan beliau ada di meru-meru yang bersifat darurat itu, ya. Nggih. Jadi masa ngundang Betara ketika mendak siwi di joling yang dikilah beliau punya apa? Wisma-wisma beliau, tempat-tempat pemondok. Begitulah kasarnya kalau boleh Ida Pandita sampaikan. Apa nika? Ingkang sané wau ring sajeroning kapademan wénten makingsan ring pertiwi, makingsan ring geni. Nah, sané aturang titiang wantah sané makingsan ring geni. Nggih. Makingsan sané ring geni manut kawéntenan iriki sampun mamargi. Nah, kadi baos iriki mabobor, us mabobor punika tulangnya dibentuk malih, nika abunya dibungkus, sampun kénten anjut ke segara. Nah, niki ring anjut segara, nah sané jaga pacang takénang titiang ring Ida Pandita, duaning iriki kantun napi istilah gabeng titiang, simpang siur. Simpang siur nggih, sapunika. Nah, niki wénten sané begitu anjut nénten kaulapin niki jaman 2000-an puniki nénten kaulapin, sampun ring abéné wau kaulapin. Yén pét pradé 10 taun nyidayang abén, 10 taun kari ipun sané anjut nika ring segara sapunika. Nah, kadi mangkiné wénten taler ngamargiang. Usan nganjut wénten ngulapin, iringa mantuk magenahang ring pelangkirané atau ring dure masare kadi mrikine. Nggih. Ampun kénten wénten usan nganjut punika ngulapin ngrugas ring pantai. Nah, manah titiang wénten taler pakrimek semeton kramane riki. Udah rika patutne kan irika ring iringang ke Mrajapati, irika parekang sapunika wénten krimek-krimek. Nah, nanging durung mamargi punika. Nah, sakadi mangkin mangda ledang Ida Pandita mapaica sapunapi patutne sane makingsan, among makingsan ring geni mabobor kos kadi mangkine, ya, kadi iriki. Nggih. Sapunapi patutne punika titiang nunas. Nika wonten nggih. Nggih. Jawabannya akan panjang ini. Punika. Nggih. Malih siki, malih siki dah, malih siki niki bunus mangda. Ih, lomba titiang antuk, antuk nenten aneh wau Ida rauh sapunika. Nah, malih pisan, yan makingsan ring geni mabobor kadi mrikine, sampai 10 taun durung mrasidayang antuk ngabenang, ten kroda punika niki polos titiang aturang, napi ngajaga pacang ngrubeda punika napi ten. Nah, punika kadi punika banten Ida. Ledangang, ampura titiang tutup antuk parama santi. Nggih, puniki. Tadi kan sudah kita singgung muncuknya ya. Kewala wonge mati bener, ayua pinendem gesenga juga pramangke. Idealnya orang yang meninggal itu harus segera diaben. Ya diastun tanpa bia, tanpa upacara besar. Karena logika bermain, ketika kita lahir sudah turun duuring pertiwi, Kenapa harus lagi dibawa ke sor ring pertiwi, mulih ke Sapta Patala? Kita sudah ada di Sapta Loka nih. Logika niki. Maka dengan demikian dia kantun ketika dititip di pertiwi karumaket dening Ibu Pertiwi. Punika. Namun ada sastra maosang, yén ana pwa sira adrué taulan surupa maring siti darani, durung tuteg sengkarnia awarsa ayua ngupapira, rumasat mapeseng bobotang Ibu Pertiwi. Sekarang kita menanam, sing lah biaya, ternyata lagi 8 bulan kita akan ngaben kurang dari setahun, inilah makingsan di geni. Pertanyaan kita sekarang, apanya yang dikingsan di geni? Bukan rohnya yang dikingsankan di geni. Tetep sedurung kita borbor niki atmane aturang ring majapati mangda ipun ngayak duaning kantun karumasat sebel reged. Mengapa dia reged? Satu, walaupun dibakar maupun dikebumikan, tetap dibawa ke Mrajapati dumun. Masalahnya apa? Dia belum dapat pencerahan dalam upacara pengaskaran. Ya, maka itu upacara makingsan di geni adalah sebagai satu solusi untuk ngaben masa yang kurang dari setahun, batas maksimal setahun. Mangkana juga, yan ana wong surupa maring siti darani, 3 warsa, muang sesuentan kenen upacara temahaken buta cuil. Di sinilah gunanya pengentas pekingsan. Masuk di situ main. Ya. Nah, sekarang apa? Mau makingsan di geni, mau makingsan di pertiwi, tetap rohnya diparkirkan dulu aturang ring Betara Prajapati. Da ajaka mulih, nu buta cuil nangke. Tinggal ngulapin nanti gimana? Apa ngulapin di segara atau di sungai? Apa di sana? Cukup, karena kita bukan ngambil badannya. Kita ngambil rohnya, rohnya itu kita titip di Prajapati, di Prajapati lah pamitang gitu. Badannya yang sudah terbakar, men ndak usah lagi diulapin, nggih. Cukup apa? Buat awak-awakan cendana maja gawa tui, ya nyemak sawa keresian alias nyawa wedana, ya nyemak mapranawa durusang, liu pariasan, pranawa buana kosa, kusa, pranawa toya, pranawa, silahkan manut dudonan sulinggih. Nggih. Terus bagaimana selamanya ndak boleh? Kadi punikane wau tunasang tirta pengentas pekingsan sesuentan kena pengera tan wilang tutug sengker waktu 10 tahun ndak pakai, tapi bawa mesti pengentas pekingsan rurusan. Ya dia seumpama nanti kalau mekingsan di geni dagingen pengentas pekingsan konen karuan iraga kal ngaben ben 3 tiban atau ben tiban, sapunika? Masih ada solusi. Makanya Hindu itu sangat elastis. Ne sing ngelah dadi tunda malu ngaben, kata ne ngelah pang prajani ngaben boleh itu. Maka di sinilah apa iksa sakti desa kala tata apa iksa tetujuan yang udah nyuciang. Semakin cepat disucikan, semakin bagus. Sakti kemampuan jadi takonang nak ya. Ya. Istilahnya apa? Transit, ya roh malu di Prajapati konen nyidang luas gitu deh, nah, nunggu jadwal pemberangkatan ya. Nggih. Ngrubeda apa sing? Kengkenang orang apa buktine? Silahkan Anda bereksperimen mati malu ngrubeda sing gitu lah. Nggih. Tapi kan kita harap ingin sehat walafiat agar bisa berkarma. Nggih, sapunika dumun nggih. Sudah dijawab, Kang Yang menika dumun tidak ada bonus yang lain. Biyen kone bonus ben sik, Bendesa. Sampun katurang wau, sane rina mamargi wantah sane putih pun kenten sane selem. Nggih. Nah, raris sane takenang titiang ritatkala jaga pacang tedun melasti, iriki kan akeh wenten pratima. Nggih. Nggih. Nah, punika wenten pralinggan Ida Betara Dalem pinaka Siwa Parwati, sareng wenten pralinggan Ida Betara ring Prajapati. Nggih. Nah, puniki sapunapi rentetan pamargine puniki? Nah, nika sane kapertama. Nah, sane kaping kalih, nah, puniki ritatkala ngwentenang puja wali sane kabaos Usaba Dalem iriki, nah, punika wenten pacaruan sane kawasta banteng. Sakewanten, nah, punika nenten kabaos pamalik sumpah. Nah, niki titiang iriki dados pangayah. Kapan itu? Sasih keenam ya? Iriki sasih Karo itu. Nggih. Karo. Nggih. Nah, punika durung kamanah antuk titiang taler, titiang madue panglingsir, durung kamanah antuk nak mula keto uling pidan. Misi alas nggak di bawah? Misi tatakan caru selain ken anu, selain ken banteng ada? Wenten, manca pastika. Nggih. Punika nganggen manca, ayam manca, banteng, nganggen bebek, gelang kalung. Nggih, sampun. Nah, nika kemanten, nah, nika napikah kategori caru Nggih. Mane nanti tiang piragiang yening kadal logo di laban, nenten nganggen sangkan cucuk. Nggih. Yening caru punika nganggen sangkan cucuk. Nggih, sampun. Nika sane kaping kalih, sane kaping tiga. Niki, kalau wayang kita Bedak gati nih. Mani jumuin bin Dharma Wacana ya. Ya. Sane kaping tiga, nah puniki, duaning puniki mengawali ida mangkin nggih. Nggih. Nggih, ngadegang Hyang Betari. Enten. Wau mangkin niki. Nah, sane tunasang titiang ritatkala benjang pungkur, puja wali raris ring pura puseh. Nah, napi kadados Ida Betari sane kalinggihan ring pura dalem niki jaga pacang iringang. Iringang ring pura puseh. Nggih. Nah, nika sane kaping untat aturang titiang. Nggih. Ketika memargi harus dari kasar ke halus. Nggih, sama dengan kita mereresik pasti uling api, yeh, angin. Maka yang berkedudukan material paling kasar nak kulit nih. Pasti semakin ke dalam, semakin ke belakang, semakin halus dia. Nggih, beda dengan yang tadi peiringan nika. Nggih. Jadi ne kasar malu niki, mara niki. Yang status lebih tinggi di belakangan dia. Nggih, karena rumasat sebagai penglingsir ngateh nih, ini kan sing mungkin yang cenderung ngajak panak, panake yang duri pasti di muka yang panake. Betul nggak? Kalau ngajak istri cantik, dandan. Yang ngajak istri bodoh, duri jang. Apa nih? Yang kedua apa tuh? Yang kedua? Caru, puniki. Ternyata bukan hanya di sini, ada yang mulai sasih keenam di lebih, ada mulai di Tabanan. Ternyata niki sebenarnya ini bukan caru tapi pesegeh istilahnya. Dia bukan caru, dia bukan nyomia dia. Memang overing dia, betul-betul overing sekali. Tidak mengharmoniskan, overing dia. Maka ditambahkan tuh sampai apa? Iya. Apa gitu napi? Ya, ring Tambakan, ring Buleleng nika. Sengaja dibacok-bacok nika niki. Ya. Dan ya. Nah, mrika dumun, kenten nggih, nggih, jalan siki. Terus, terus, nggih, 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 mrika dumun. Nggih, nggih. Titiang malih siki manten. Ha, ampun ya, jadi itu pesegeh. Yang ketiga apa tuh? Oh, boleh diiring, tapi ingat, kapan aci di pura puseh boleh diiring. Kalau upacara hanya kecil, untuk apa nuur Ida? Kalau sudah odaran jelih, durus iring Ida mrika. Nggih, kadang atur Ida masolah di pura puseh sing kengken. Nggih. Jadi dengan demikian, kalau piodalan jelih berarti sudah ada istilah apa? Paketnya lebih. Nggih. Apalagi piodalan adi rarisang, nak dika Ida makumpul. Nggih. Nah, jadi termasuk pralingga Ida ring pura lah. Inggih, dados. Nggih, durus iring Ida mrika. Nggih. Cara istilahnya, Ida melakukan kunjungan ketika di situ ada gawe, nak manusa sing deloken meh sepi gati to. Hah? Nggih, nika. Jadi kenten nggih, jadi upaya untuk memanusiakan Ida Sang Hyang Widi dalam rangka manifestasi beliau. Mangda sumeken terkait dengan karya, mangda sampunang kraman titiang puniki ngudi kene, ngudi kenten. Inggih. Nah, ritatkala niki kan prarai. Nggih. Nah, ritatkala jaga pacang kedun ngaturin Ida masucian, napikah harus mapundut masaluk niki napi istilahnya masuwun gitu. Masucian niki. Dur katunge jang, da raga nyaluk. Bareng masucian masaluk. Makanya tegul ke Melasti nyanan ada pabebetnya lagi untuk negul nika di katung itu teh. Nggih. Kalau memargi saking iriki nuju pesucian. Inggih masuwun beliau. Inggih. Da salukina nih. Bendan mulai kalau masolah tuh lain lagi masalah. Kecuali apa nika? Manut lontar Barong Sari nuju ning Tilem Kendang madaging kliwon, Ida pelawatnya maraga ugra, baik di ke Barong Bangkal, in mani nyidang ngaé, Barong Macan, Barong Ket, salukina minta ring pempatan keliling desa ngaé penyengker nak keto tuh. Mara masalukan sing masuwun gitu. Nggih, ditu man penyamleh kucit butuan gitu, nggih. Nah, nggih, menika dumun. Kalau ada nanti yang kurang puas, saya pasti tidak alat pemuas. Nanti kita tunggu lagi, nggih. Oh, nah, sebenarnya bendesa bisa mengatur dengan dana BKK kok 300 juta itu. Saya tahu kok nanti Anda akan dapat dana besar itu dengan Undang-Undang 15 tahun 2023 akan luar biasa dapatnya ini loh. Ya, kemarin waktu pengundangan 100 tahun saya diundang di Trans Hotel juga niki, dan tahun 19 niki saya akan ke Besakih supaya ada pata untuk mengikat para apa pimpinan-pimpinan daerah Bali manten lempas ken uger-uger iraga ring Bali. Punika nggih. Ledangang oka sareng sami, raka ampura niki rai. Dumadak napi sané kawedar wau sida umanjing ring sajeroning redaya iraga sayan-sayan nincap kawagedan iraga ring sajeroning agama, bukan hanya sekedar agama mula kéto. Mani besing lah jawaban mara mula kéto, nggih. Ngudiang gulané manis gitu, ada zat tertentu, ada glukosa. Ngudiang zat manis mula kéto gitu, Pak. Nggih, ledangan dumun, ngaruh riki ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma.